Hola, mi nombre es Josdari Gómez, tengo 30 años. Mi correo electrónico es josdari@yahoo.es. Vine a la clínica Rojas Pardini por un problema de bruxismo, el comúnmente conocido como el chapasqueo de dientes, que tenía constante durante las noches. Había visitado a otro especialista en algún momento, me habían dicho que no tenía ningún tipo de cura ni de solución, así que lo único que podía utilizar eran algunas plaquitas protectoras para evitar que los dientes se me fueran a dañar durante la noche por el tipo de presión que hacía. Entonces, bueno, al pasar el tiempo, pues seguía con el problema, simplemente utilizaba las plaquitas en la noche y nada más. Al escuchar una de los comerciales en la radio, escuché así, me llamó muchísimo la atención que decía que podía tratar el bruxismo en la clínica Rojas Pardini. Así que me acerqué como un poco por curiosidad para saber de qué se trataba, qué tipo de tratamiento era. Al llegar acá me hicieron toda una historia clínica detallado de cómo me sentía y todo lo demás, porque pues yo pensaba que era solamente el problema del bruxismo molestoso en el área de los dolores, digamos en las mejillas, y que a veces pues no podía como abrir bien la boca. Pero al hablar con el doctor y explicarme un poco más cómo este problema me ocasionaba otros síntomas, pude caer en cuenta en que algunos síntomas que estaba teniendo eran debido a eso. Tenía dolor plantar, sobre todo en la parte del talón de la pierna izquierda, juntamente con dolor en la rodilla izquierda, bien en la parte de la cadera también, y mucho más acentuado dolores en la parte alta de la espalda, hombros, cuello, bien en la nuca, y cursaba con muchas migrañas o dolores de cabeza todas las tardes, todos los días prácticamente. Entonces, digamos que esos eran como los que más sobresalían, pero también me di cuenta que incluso la visión borrosa que estaba teniendo era producto de toda la compresión nerviosa que se daba al estar como toda la noche en esa fricción constante. Tenía visión nublada o borrosa y algunos como zumbidos o picazón en el oído, juntamente con rinitis y mucha congestión nasal. De hecho no podía dormir si no utilizaba como tipo mentol en la nariz, lo cual pues gracias a Dios todo eso ya ha cambiado. Lo que puedo decir de los síntomas que desaparecieron inicialmente, casi digamos como en la primera semana de mi tratamiento, fue el dolor de la rodilla, del talón y de la cadera. Los demás los fui perdiendo progresivamente. Hoy en día pues ya no tengo esas crisis que tenía de los dolores en el cuello o en la cara. Había momentos en los que una de las crisis que tuve sentí como de la mitad de mi rostro como si todo se estuviera jalando hacia un lado. Fue muy desesperante, muy doloroso. Fue realmente una de las últimas crisis que tuve, que me decía mi mamá: tienes que ir a atenderte eso porque no te quiero ver otra vez así. O sea, realmente fue una sensación muy fea, tanto para ella observarme tan mal y pues para mí vivirlo. Hoy en día ya no presento ese tipo de crisis, han mejorado mis dolores, o sea, en el sentido de que pues puedo decir que ya prácticamente ha desaparecido todo. Me siento muy feliz porque realmente cuando uno cursa con este tipo de síntomas, de sensaciones, de dolor, no puedes disfrutar, no puedes estar en paz, no como esa carga constante en los hombros, ese dolor en la nuca, en el cuello, que era siempre muy latente, y ni hablar de los dolores de cabeza semanales y todos los días. O sea, es como que tu vida cambia totalmente porque te sientes mucho mejor. Así que pues eso es lo que podría hablarle de mi experiencia en la clínica Rojas Pardini. Realmente ha sido una experiencia muy buena. Yo estoy muy feliz con el resultado y pues con la decisión de haberme acercado acá para que fuera atendida por el doctor Rojas Pardini.